Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no peb ua teb los txog ces sab kawg li. Lub sij hawm no kuv tus niam tsev tua ib tug qaib rau peb noj na. Tus no yog qaib dawb dub nqaij na. Muab tua coj los tsaws tshuaj peb noj na tsoom phooj ywg na. No yog kuv tus niam tsev na. Tus no yog qaib dub nqaij na, tus no yog plaub nqaij dub dub na. Qaib dub nqaij no mas tsaws tshuaj noj mas qab tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Nej pom nws cov nqaij dub li qhov nej pom no xwb na. Cov qaib dub nqaij no mas muaj tsawg tsawg tus na tsoom phooj ywg na. Ib nyuag pliag ua tau muab phais rau kuv mam rov qab koj rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no peb saib li no ntxiv xwb, ib pliag kuv mam rau peb saib ntxiv na. Saib ntxiv na tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no tseem tab tom muab coj los ntxuav li no na, muab ntxuav li no kom huv plaub lug tso mam coj muab phais, mas mam coj mus tsaws tshuaj noj thiaj qab na tsoom phooj ywg na. Qaib no ntxim qab kawg na, rog rog li xwb na. Qaib no na, tsoom phooj ywg na. Yog leej twg pom no ho pab like thiab pab đăng ký thiab pab nias lub tshuaj na, lwm zaus kuv cog cov tshiab peb thiaj rov qab pom tau pom ntxiv na tsoom phooj ywg na. Sib pab na tsoom phooj ywg na. Ces tab sis no kuv pom no xwb, ib me pliag ua thaum phais tau tso kuv rov qab tso peb saib ntxiv na. Seb nws dub daim tawv xwb los yog nws dub nqaij nrog na tsoom phooj ywg na. Ib pliag tso kuv mam tso peb saib ntxiv na. Na tsoom phooj ywg na, tab tom phais li qhov nej pom no ntag na. Tab sis no tab tom phais li qhov nej pom no, nej pab pab caum kuv saib kuv mus seb na, ib ntsis kuv kuj tau siav seb puas ntxim qab thiab. Na tsoom phooj ywg na, qaib dub nqaij nws dub los xav nws cov nqaij nrog na. Yeej dub no xav nws cov nqaij nrog na tsoom phooj ywg na. Nws cov nqaij yeej dub nciab li qhov nej pom no xwb na. No na, dub li no mas twb tseem hais tias qaib dub nqaij no na. Nws cov nqaij yeej dub nciab li no xwb na tsoom phooj ywg na. No na, nws cov nqaij yeej dub nciab li qhov nej pom no xwb na, qaib dub nqaij. Ces lub sij hawm no kuv tso peb saib ntxiv no xwb, ib pliag ntawm no phais tau kuv mam tso rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Na tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no muab phais tau coj los hau li no na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no muab coj los hau li no tseem yuav luag npau na, cov dej tseem tab tom yuav xiv na. Ib me ntsis thaum twg cov hau npau npau los yog lub twg hau siav kuv mam muab quay ntxiv rau peb saib na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no saib li no tso na tsoom phooj ywg na. Na tsoom phooj ywg na, saib ntxiv mus na, npau npau li qhov nej pom no na. Ntxim qab tiag tiag na tus qaib no na. Los los kua tshuaj na. Tsoom phooj ywg, ntxim qab tiag tiag li, kuv mam tso peb saib kom seb na na. Cov nqaij dub dub thiab muab hau los siav lawm me ntsis dawb dawb na tsoom phooj ywg na. Ob sab ntse puab tseem dub dub na. Qaib dub nqaij na. Qaib dub nqaij no muab tsaws tshuaj noj mas qab tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Cov kua tshuaj na, ntxim qab tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Ib me pliag no tsaws los kuv mam tso rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no hau tau siav muab npo rau lub phiab no yuav pib txhoov coj los noj hmo na tsoom phooj ywg na. Ntxim qab tiag tiag li na. Nqaij dawb paug xwb na. Qaib dub nqaij no mas qab tag zog li na tsoom phooj ywg. No na tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no kuv tus niam tsev yuav muab coj los txhoov rau peb noj hmo na. Lub sij hawm no na, kuv tus niam tsev muab coj los txhoov rau peb noj hmo na. qab tiag tiag nawb tsoom phooj ywg nawb, tab tom txhoov li qhov nej pom no nawb. No na, coj los txhoov rau peb noj hmo na tsoom phooj ywg na. Tam sim no txhoov lawm na tsoom phooj ywg na. Tab tom txhoov li qhov nej pom no na. Tsoom phooj ywg, cov tus no ntxim qab tag tag li na. Yog muab ob tug ncej puab no dua coj los tseg rau cov nyuam yaus me na. Ces tam sim no yuav txhoov tus qaib lub cev qaib no rau peb tau noj na tsoom phooj ywg na. Tam sim no kub kub na, nyuam qhuav npo tau no los ces kub kub na tsoom phooj ywg na. Ces tib pliag no ces txhoov tau siav tso mam rov qab tso rau peb saib ntxiv na. Ib pliag no txhoov tau tiav rau kuv mam tso rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Ces tam sim no kuv yuav mus ua hauj lwm thiab ces peb saib no ntxiv xwb na tsoom phooj ywg na, ib pliag saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, tam sim no ces tab tom muab cov hnyuv coj los tsuav ua kua siab, tuav xyaw kua txob noj na tsoom phooj ywg na. Tam sim no tab tom tsuav no na, ib me pliag tso, thaum tso tau peb laj noj hmo kuv mam rov qab tso rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, tam sim no cov tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog kuv noj hmo na, tam sim no ho tau nqaij qaib siav na, tam sim no na, ho tau siav no na, ho tau siav li qhov nej pom no na. Ntawm phiab no yog mov txuas thiab na tsoom phooj ywg na. Ho tau li qhov nej pom no na. Tais no yog kua siab na. Tais no yog tauj dub na. Tais no yog kua txob na tsoom phooj ywg na. Ces tam sim no caw tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum YouTube nrog peb noj hmo ke na. Ua tsaug ntau na, pab like thiab pab đăng ký na tsoom phooj ywg na, ua tsaug ntau na.